Huriannya tuata di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Amanginang yang nakon nami remaja dok napo subulung suang songoni ruas ni huriata nama doti parmingguan di Jabu secara live streaming. Selamat hari Minggu ma di Ita Saluda. Susunan acara mingguan non dung saya maka tidak kon hapur siaon mari dema kor ina festival di nama redian non kor ina festival dihimbau tu saludna ita ruas asa unang adong na mangareka song-songon itu live streaming asa suara di paredion inai posisi off. Tapukama parminggota taparadima rohata marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dot tanoon. Amin. Go asini rohan ni Jahuba do tanoon marhite-hite hata ni Jahuba do majadi akal langit marulupulup mahamu ale akapartigor mangasahu Jahuba talubdo marede akana ujur marroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata suru maton di parbadia tu rohanami asa tarap pulsitu tu rohanami marhite-hite hahehon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam ganda hapur siaon nami marhite-hite pakirimon namangulu asa toktong huingot hami na hehe do hami muse sian namate
Songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Tatangi homma patik ni debata, mamuka sian patik na parjulu, satu patik na paupaton. Patik parjulu. Ahudu jahuba debatam, ninna debatata, dang jadi marakub ahu bahenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaomu, jaladang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tangon, rodi na di bagasan aek na di torun itano, yanggo tunggawe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ay onahu humna do sugut aka namar sineang ni goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon hari minggui, dinaono mari maula hamu nasa siulamu, alai anggo hari papituhoni, hari paradianan ni jahuba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lailahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutan ni halape na mangebati hutam. Adi na ono mari do di topa debata, langit do tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata, jahuba ari paredan nai jala di parbadiai. Atong rap mahita mangidogogo siatu ata, rap mahita madok. Ali Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulao na hobarto patikmi. Amin. Si
tatopoti madosatta nagurangi martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosa, pardenggan basa doho, jala ro di saliling-liling nado asi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ai jodoh hami mardosa maradopoko. Jala jodoh sungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasion nami. Di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Sai unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asni roham. Sai urubi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuau nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debatsa taringot tu hasesaan di dosata. Musape akadolo jala humutal la kerobean. Alai anggo para sini rohaku nasotupa musas sianho. Jala padan ni hadameoku nasotupa humordit. Ninna jahuba siasiho. Hasagapoma di debata na digijang. Sudah siang di mata, hati urun siang hijau. Panture sudah lima, roh nami asa sorak. Laman jalur uluan, bina tupa bina Tuhan. Hatani tuata turpuk epistel di minggu sadarion. Sian sada Yohanes tolu mamuka sian ayat sada 1 ayat pitu. Sada Yohanes tolu mamuka sian ayat sada 1 ayat pitu. Tajahama marsika soring songonomma hatana. Marbadia hodiri. Idahamuma godangdo haholongon nabi nasabasahon ni amai tu hita. Aitar goar do hita aka anak ni debata. Jala akaido hita tutu. Dibaheni dang ditanda pertibion hita. Ai dang ditanda anggo ibana. Gebea hita sugut
Alai tabo todo, anggodung patar ibana, gabi sumamma hitatu ibana, ai idaot tado ropana sadir. Ganub na makirim songoni di ibana, di parbadiai ma dirina, songon ibana na badiai. Kau si doganuk na merdosa, ai pangalosio do dosai. Di boto hamudo na mabuat akadosata do ibana ubahen naro, dangadong dosa anggo di bagasan ibana. Nasanamian di bagasan ibana, dang mardosa, ganup si pardosa, dang dung di ida, jaladang ditadai ibana. Hamu aka anaha, unang dia pauto-oto halak kamu. Siulaon hati goran, idon natigor, songon ibana natigori. Ido sahatna, martua do natumangihon hatani dibata, jala naupesa. Amin.
hinatidakon ma haporsiautai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaut di sadok portibion, rap mai tamadok. Au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargugo naso hatudusan, natumo palangi dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba nasa sadai, imana tinugon ni si Maria, nagabegambean si Antoni Parbadia, andora suabubuhan. Ido tuata natumau na bernit, di pangumuman di Silatus, namate tarpajal lu ibana di hau penarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, las hundul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simai bana, pai mamula sogot tutanon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsia di tondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria atau pani ala Kristen akan abadia, do dia sejani dosa, do dia tai namado, mulak mangulu dosogot daging ni halak dong mate, do dihanguluan nasora sudah. Amin.
Maju, Ruas Nihuriata Nasian Week, Philadelphia. Sadarion Minggu 14 April 2024 di Patupahuria do Permingguan maringana di Rumah Duka Ronatama, Depok, masuk pukul 10. Tubi ibu matarapul keluarga na tinarikonna. Bagian na paunopon partureni partikian tu par guru malua angkatan 2023-2024. Songonoma partureni partikian sahat tu nama katidakon haforseaon tu par guru malua reguler angkatan 2023-2024. Na parjolo retreat pelajar sidi di Patupa di hari Jumat 10 sia 120 April. Lausoma koreksi tersurat di warta cetak Mei 10 sia 120 April maringanan di Villa Jati Mas Bogor. 2. Gladi bersih di hari Sabtu 27 April 2024. Tolu Makatidakon haporseaon gelobang parjolo di Patupa di Permingguan Arian tanggal 5 Mei 2024 masuk pukul sia wib. Paupaton makatidakon haporseaon gelobang paduahon di Patupa di Permingguan Arian Minggu 12 Mei 2024 masuk pukul sia wib. Dumutusi partureni partikian perminggu di hari Minggu tanggal 5 dohot 10 sia Mei 2024. Permingguan manogot dohot sekolah minggu masuk pukul 6. Permingguan harian masuk pukul sia wib. Bagian napapituhon konpen pangula nagok tiki. Di hari Senin 15 April 2024 Patupaon na do konven panungula na goktiki distrik 20 Lude Boskap maringanan di HKBP Ciluar. Bagian na pawaluhon rapot periodisasi HKBP Deposada. A. Rapot perhalado pertohonan laho mamilit perhalado perhartaon bedahara sekretaris dohot pengurus di Dewan Koinonya Marturia dohot diakonya di Patupa hari Selasa 16 April 2024 masuk pukul 10 pitu wib maringanan di GSG. B. Pelantikan perhalado parartaon bedahara sekretaris dohot pengurus di Dewan Koinonia Marturia dohot diakoni periode 2024-2020 dohot seksi di Dewan periode 2024-2026 di Patupa di hari Minggu 20 April 2024 di Permingguan Harian pukul 10. Tikting naso jinahahon dohot barita perhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarada ni huria marhite WA week pertanyaan tabi. Songoni matikting masa di huriata di bagasan namis nasa mingguan di pasu-pasu tuat tamai tau sangap di warna. Aku
Damini di batana sumurung sian saluhut roham, imana mangaramoti ati-ati do pikiran munam, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluna, di hamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hatani di batadi hita, ima di minggu sadarion minggu misericordias domini natar surat di buku pesalmen bidu opat memukame sian ayat sada sahatu ayat sia tangyo kamu ma hatani di patra tangiang mangido haluaon ede sian sidapit sai alu sima aku ale debatani hati koraku iya hujuho jala palubang au juppaha gugutan asima roham diaku jala tangihon ma tangiaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lilengodo lea rohamu dihasalaki sadia lilingodo hakolongan ni rohamuna na sohasea jala dioromuna gabus unang soboto hamu marhasurungan do di bahit Jehovah akahasianna matua ditangyo Jehovah do molo hujo ibana Hol soho kamu mahian nas maasa unang dapotat dosa. Markusari marohamuna dungro di podo makamu asa sonak kamu. Pilih kamu ma pilih kategoran jala marhaposat tu Jakoba maham. Lando akan nama dog tungi sema manupakon nadenggat tuhita. Alai ale Jakoba sai pasodako matuhami sodang nibuhim. Gumodang dolas nirohaku dilioko sian dinasida dihamamasa nikotilon eme dot anggur nagabe situtu. Sonang doaku kupapeak huhut mamitornok ai sasada hodo ali Jakoba pasonang aku maringanan. Ulagay siya sonang doaku hupapeak hut mamitornok ai sasada hodo ali Jakoba pasonang aku maringanan. Ido sahana hurian itu hatana hinakolongan di bagasan Yesus Kristus adong masa dadak danak nama rumur 4 tahun. Dak danakon serak mudum di mana dot omakna. Dina dang mudum di pamate omak nama lep. Jala sasitong na mabiar do dak danahon molo pitor gulap. Alai dari tiki di pamate omak nei lepui adong ma di debana sian lubang manang siak kamar nei adong cahaya. Siani di ide mana sian lubangi adong dope cahaya natarida sian kamar nei di do ibana ma tomak nei. Oma ninna ahai lepuni Tuhani dui ale bering adong sinar HP sodang ni bulan di do omak neme ido teromana ne berarti deng neng murum na maharwa Tuhanete ngamulai songon na reddip lepunenin itororo mak ne mangalusi daang aiso hea mudum Tuhani. Hola dido omak ne songon itorodo yan aku ne madog tabu nama omak mudum. Ai ternyata Tuhani hapek dang mudum
ibana. Pos rohani dak danaki di pangaramotio ni debatang. Nang pedi tonga-tonga ni hahulu muni. Pos rohana na debata na mangaramuti na sotar podum debata mga bain ibana gabi boy. Nok matana renges. Pos ni rohasi songonido na taida dibidu opaton. Di pos ni rohani parpesalmen na taida markite imana kaninganin. Di pangaramot yun ni bata idahamu ma di ayat siyain. Di pos ni rohana nama do na kaningani ma benibana sonang doaku. Hupapea dagiku pitor mamitor nok renges nyenyak. Tentu sahali dapat kadang asaha porsiam bahasa bui mudum bahasa pitor renges parpesal meni nasarong do dipikiri masalah nasarong dipikiri ngulunan daong ay tabo todo parpesal men na di bagasat turpukom gok hamau lo paru kilo do ibana di paru kilo na Rosia dirina bahkan anaknya sendiri Absalom mau membunuh mertuanya juga Saul iana konna inatana bahkan musuhna nagudang alai dan terganggu ibana dan terganggu haporsion di mana imana kengani di situasi di kondisi tidak dia terpengaruh gabe makorhon ahadona di kuari di partikiano sahik namol mudum iya penyakit di partikianon ima penyakit namol modomi ima na seta kuari insomnia na seta tong ima na kagani susah tidur ala namol nuaing mudum jolma gabe ikom mangalang ketergantungan tu obat tidur mak alamol modum nuaing di partikianon gabi susaman bahkan ala namol modum sipata gabi minum tua ma HP molo tiap malam minum tua tonggo berbahaya ala orang nasali salido minum tua tabu HP molo saya terus do minum tua ba ngiri do ningo marupani alai nani do hono tadi makadonga sahapor siang ido na para na taida di bagasat turpu taom. Bagaimana bahwa pemazmur parpesalmen nakaingani bui renges. Bui nok matana. Bui sonang ibana. Odo dia makadonga sahapor siaon na naing taida siya turpukom. Bohado hamu amang do tamuinang teratur tidur. Ala modom tidur itu ala berkat. Pasu-pasu do molo delio debatatu hita ima tikkila modum. Alani molo delio tikkila modum ita unang bedi pakai tiki imar meami. Unang bedi pakai tiki main game sampai pagi. Unang bedi pakai tiki ima laho. Nasodenggan waktu Tuhan itu diberikan waktu istirahat. Delio debatado tiki ima malam sebagai berkat dari pasu-pasu di. Alani susah do pakilalan molo binering akas suduk no posoon begadang sampai pagi HP na begadang mending masih kerja o begadang na sodingad begadang di partikel alani dia makadonga sahapor siaon resep yang diberikan oleh pemazmur dalam nat ini om menebalkan mengata bohama asabui hamu sonang amang do taminang modom teratur renges ai perkesehatan domen dohida. Manusia yang teratur tidur pasti postur tubuhnya sehat, pikirannya sehat. Bere kamu mah jolma nase terganggu mudum. Murah-murah di darah tinggion. Murah-murah muruk. Murah-murah di emosional. Semua manusia yang kurang tidur pasti emosionalnya tidak bagus.
Hidup bener dia kira terapani anak-anak 0 sekian tahun minimal sekian jam. Umur sekian minimal. Alai molo naung marumuri manatong. Songo kita 10 batu gijang. 3 jam ma naringga namang dotamina. Pitu 2 jam matong. Unang arang betong murum sampai 12 jam. Berbahaya dui. Unang arang murum 2 jam. Tapi minimal 8 jam itu adalah menjadikan kita sehat. Amin. Alani ma dia makadongan ahado resepi. Ahado di bayi parpesal meni ido natai ida di bayi kasatrupukon ido nakai songot tematai sodang nibo hini Jakoba namano dangi hita namano dangi ngulu ni parpesal meni alani resep dia mampu nok matana sonang ibana na parjoluma. Ayat 2 do ayat 3. Di ayat 2 doh di ayat 3 mabain ibara pitor nok matana sonang imana jaha hamuma ayat 2 doh ayat 3 ima dia luci dijo ido ibana tangiakku martangiang. Ternyata salah satu adalah membuat hidup pemazmur mabain imana tabu modum sonang molo parjolo martangiang. Berdoa ira hamuma ayat 2 itu. Martangiang doa hujau doho. Ditangiang ni imanai maber kamu hutangiak kudusudi bahkan musuhnya sendiri didoakan. Alani ngolun si partangiang tangadong musuh ni. Napa roa ibana tangiakon. Napa buru-buru imana, napa gosa-gosa ibana didoakan sehingga mampu tenang. Alani salah satu kunci bahwa kita mampu gabe nok mata tanah perjulu ikut tatangyakon sude. Akhirnya tidak ada lagi beban. Laus ayat 2 tulido sampai kita molo neng muruk pamamang dotaminang. Di antara jam 10 jam 11 jolo martangiang pajojor hamu di tangiang mune. Holsoni rohamuna tangiang pangido amuna itor tabudo mudum disi mimpi yang indah. Amin. Napaduhahon mabain gabe resep ni parpesalmen tabu mudum. Ayat 45. Di ayat 45 sonon. Unang soboto hamu ini mana. Marhasurunga do di bai Jakoba akahasianna. Matua ditangyo Jakoba do molo hujo ibana. Ima tabuna. Ternyata membawa dampak tungolut tagabe tabo muru imana kaingani dido ibana iko botomuna marhasurunga do akana porsei marhasurunga do akasi partanyangi hasurungan na dia me gabe hasian dang lomor hamu namang do tamuinang hasian di debata lomor hamu namang do taminang lomo aina toras na tua-tua 10 anak na 7 anak na manang na 5 saya dong do sen na 5 hasurungan molo hasurungan nay atar delen umak naima rupani 10.000 jajan ilen umak naima 10.000 dung diantar bapak nay itor delen do anak hasurungan nay ini tambahnya ile mama 10 nay udah dikasih mama tadi tampunglah nanti tambah on jajan jangan kasih tahu sama kakakmu dan adikmu alanya ala hasianna hasurunganna molo hasian nai na kaingani hasurungan nai dia lebih diberikan. Songonido hita molo burju hita marhuria burju dia dapat dituhani adong do hasurungat tadi di bata. Ada hasurungata. Bemer hasurungan pi di bata alai molo saya juga do hita molo dakaposa kita padang adok hasurungata. Alai orang-orang yang pendoa orang-orang yang taat seperti pemazmur hasian nama. Natabuan molo dikuari hita hasianna molo siak kata hasian nei dia makadongang nama doktu hita dui ada kasurungan nata dai nata dajalo ganu pare hasurungan ini mabe kita songon edening ina na festival nakangani hasurungan dui dia mahasurungan nei di Matius onomi molo dihayati halakira kay yaw pinakikolaku bigi benang tangis doba
membagi edeni festivali aina tabu kubigi tabu suaranai tabu musi hata-hatanai hata-hatanai nak kengani mengingatkan di Matius onomi asa unak kolsoan unang mabiar juju pajo harak na porsela kay unang araw na holson unang araw na mabiar ay harak na holsoan harak na kawatir na genisa dang boy murumi alay molo dio tawak kinanami wala di dio kami jabu pasti renges-renges do murum ate renges-renges do minang ala hola dingot tamu hata-hatani edde munai bau tang pelunas tuningo marupani ayo na tabuan rega ka persoalan dia pe molo hola dihayati hamu edde munai itu renges do edio kau mejawi pasti akada dana pe do ama bahasurunga mahamuni kumarupani napatuluhon di ayat 5 di ayat 5 alutabu di bahasa Indonesia hujama di bahasa Indonesia lebih pas Mazmur 4 ayat 5 biarlah kamu marah tetapi jangan berbuat dosa berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu tetapi tetaplah diam bahasa Batak nega agak rancu molo sa bahasa Batak kita porhat ada itu sonon holso kamu ma asa unang dapotat dosa marhusari marohamuna dungro di podoma kamu asa sonak kamu tapi lebih tepat dalam bahasa Indonesia. Dalam bahasa Indonesia ini dikatakan biarlah kamu marah tetapi jangan berbuat dosa berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu tetapi tetaplah diam. Ternyata odo sampai sada maul nok matani jolma imanakani di dalam ayat 5 itulah ketika dia suka marah. Ai parmuruk-muruki maul demodom. Ido beda makangani janganlah marah-marah. Dido ibana udah saya muruk kamu ini mana. Efesus 4 ayat 26. Jala didok di Efesus 4 ayat 26. Apabila kamu menjadi marah, jangan kamu berbuat dosa. Janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu. Mulai wa kamu do muruk munai mudum, parbada munai mudum. Susah mah mernipi-nipi begu mahamu. Baik do mernipi-nipi naroa mai. Ido benedo parpesal menakangani lupakan amarahmu, jangan bawa tidur unang buah murumi itu bodoman supaya kamu berdiam dan senang asanok alanido napatulu honoma jangan pernah sekali membawa marahnya murukna molo muruk tinata sutung ibe itu bodoman muruk tudongan ale-ale jangan dibawa dalam tempat tidur muruk tu bawahan kepada siapapun marah ingatlah matahari mati terbenam amarahmu emosim ikumagoma asa unang ibu kamu muruk-muruk muna itu puro mani amen na pawapaton na tulo na kaing pawapaton ma na pawapatonon di ayat onom asa tabo bodom didok disidakan ngani peleho kamu ma peleho kategoran jala marhaposan tu Jehovah maham mana na pawapaton marhaposan itu benda kurang warna alak bata si haposan. Ba ira molo balapatan ni si haposan ni supaya ia nakani las roha molo nunga haposa kita balas rohani dongat tajolma. Marhiteido bahwa didok nakai marhaposa tu Jehovah maho resep yang keempat supaya kita bisa tidur nyenyak adalah bersandar pada Tuhan. Unang marhaposa ko tu hepenginang. Molo hepeng ko haposamu asa tabo homurum satok kidui paling ko hola delion inat amatta gaji i sabor ngini du tabo malam kedua databu bi alanya alam marhaposa tu hepeng ido benda orang istilah nama dok dengan uang bisa membeli obat tetapi tidak bisa membeli dengan uang bisa membeli obat tetapi tidak bisa membeli kesembuhan dan boy itu hari nampai boy manuor obat dengan uang bisa membeli makanan tetapi tidak bisa membeli selera makan so gurang-gurang kebeng muna dan boy itu hari selera makan ikut tonggo sarol sa pikiran ni itu mantak marupani pangalangna dengan uang kita bisa membeli kasur yang empuk tapi tidak bisa membeli
Tidak bisa memberi tidur nyenyak. Lasibe kamu pe kasur setibu-tibona itu rahamui. Tidak itu bisa menjadi ukuran nyenyak. Dengan uang kita bisa membeli rumah mewah. Tetapi tidak bisa membeli ketenangan. Boleh itu horomuna, jabu belga-belga. Tetapi ingat, tidak bisa ada ketenangan. Belum tentu ada ketenangan. Dengan uang kita bisa membeli segala-galanya. Tetapi tidak bisa membeli kebahagiaan. Sudah boleh tatuhor alai kebahagiaan. Nomor tua dang bui. Alanido di ayat onomena kagani. Marhaposa tu Jehovah mau. Molo nunga marhaposa kita tu Jehovah. Itung lamar gaji sadia pe. Tu sadia pe di nama teh. Ketika kita percaya dan mengandalkan Tuhan dalam hidup. Tabu mamudum. Amin. Napalimahon di ayat pitu satu ayat uelwi. Di ayat pitu satu ayat uelwi. Dia mai ternyata di sumber bahwa kita dapat menikmati ini sumber las di rohai, sumber sukacita itu ada dikatakan dia mai ima hapor siau. Berkamu ma di ayat pitu satu ayat uelwi. Di ayat itu dah kegani melangkau parhon. Ternyata bahwa sumbernya adalah hapor siota do paredeota kualitas ditangiang ta hapor siota itu nak kegani mangalehon. Ternyata sumber kenyamanan sumber ni pasu-pasui di bata gabi bui mahita nok tung mangalang gadong pe songon dari hutai nok mamatani. Tung mangalang nasi biasa pe nok mamatani. Tung makanan sederhana pun dia mampu tidur nyenyak. Dang pole kona mangalang jagal. Dang na pole kona mangalang jagal huda. Dang na pole kona gudak kepeng supaya itu. Tetapi ketenangan hari ini asa nok matata marhaposan. Nalimei mati pamuamang dota minang. Ingot tamu ma laos gabi sada perenungan mo asabuhi tatabu murum minimal 7 jom 8 jom ingot tamu ma nalimaima sitiu pemuna hatani di bata di pesalmen 4 ayat sada 1 ayat sia. Amin. Martang yang mahitan. Moliate madiho ale Tuhan di bata napa ingotok kami asabuhi hami Tuhan nok mata nami rengis asabuhi tabu hami Tuhan ganu borngin tabu nang ngulu nami tabu makilalaho pasu-pansu. Alahuilalahami Tuhan. Tidur itu adalah berkat. Alani Tuhan papurumun nami do pamatang namion. Songonang niya turhon ni hatam na badieng. Palos mahami Tuhan pasahatoni ditangiang di paredion nami di haporsyaon terlumo bima Tuhan. Hola makkapo si hodo hami di bagasan ngulu namion. Atau ngali Tuhan debata sejuk dope marhapo satu portibio kami, marhapo satu hepek kami, marhapo satu jabatan, marhapo satu sihatoropon, marhapo satu bisuk ni portibion, gabidang bui hami Tuhan nok mata nami, holan na tersunggul, holan na gelisah, baka marsahit si patahami aladang bui modum, gabi si patah mangalang obat mahami Tuhan. Alani gabi juk mangulu nami ketergantungan tu obat, ketergantungan tu portibion. Alani hatam na bedi itu Tuhan nama dok di baga setikyon. Ikut tu hodo kami tergantung. Hola tu hodo kami marhaposan. Gabe nokma mata nami. Tabuma namurumi ali Tuhan di batang. Mertua ma akka na marhaposan tu di batang. Ali Tuhan di batang. Langsongonima di baga setikyon. Bono nami di baga satayang nami pansu-pansu na balga. Na yung madjalo padidiyon nabadia yana kom obat talak. Pasu-pasu mato anak kena komon dalam pertumbuhan na sempurna yana komo Tuhan. Leonom munang pasu-pasu di natorasna. Terlumobi Tuhan lau manugu-nugu yana ko nauni palmio mo Tuhan gabi anak naburjon. Yeselin Bernadetta Purbang, El Nathan Christian Sibuyan, Rachel Salamita Aritonang, Zefania Abihail Hasiana Sihotang, pasu-pasu matuhan dan naupatom di bagasan pertumbuhan na sempurna do akasahit. Songoni masakat ni huriam Tuhan neng marsaka neng mardongan Saripe Aria Sitopul Dohot Sara Utagao
di hari Sabtu tanggal 20 April 2024 di Huriamon. Pasu-pasu ma Tuhan pardonga sari penasidan. Nang disaka ni yana kamu par guru malua Tuhan neng patu paun ritit di hari Jumat satu hari Minggu 10 Mei April 2024. Asa homa Tuhan na masu-masu sakap nasidan. Ale Tuhan debatan songoni manang bono nami di bagas satayang nami. Na tunggu kami Tuhan di bagasan nama rukil ima na jumulo Tuhan marujungulu nang dialapo Tuhan iboto nami iren boru sirait asima rohamale Tuhan debata tuko mana mangapuli sude Tuhan keluarga na tininggal konna jara homa Tuhan nama lego kone baru tu keluarga terlumobi ma tu na tua nami tu ina nami Tuhan asima roham Tuhan apol-apol nang sumurungima suaton. Ale Tuhan debatan songonima nang di priorisasi ni huriam di majelis perbendaharaan, bendahara, sekretaris, ketua-ketua dewan, songoni nang per tahun nang piliton ni huriam di hari Selasa. Asaho ma Tuhan na mangalio dame terlumobi na mamilit hobar tu lo moniram naolo suromu Tuhan mersuru dia ke ulau na pinasa mi patulus me Tuhan di bagasad dami songoni nang panitia pembangunan na pinilikmu Tuhan pasu-pasummu asalam bersemangat lau patuluson akasakakna sakat mi Tuhan merhiti pembangunan di Huriam songoni nang akares nyuriam Tuhan lau manupahi di tonga-tonga ni akka pembangunan di Huriam Tuhan ade Tuhan depata bonon nami dunang di bagasata yang nami imana rosni huriam namar sahid roni tumbur si matupang amanami songoni nang ina nami inang situa pe are tonang boru purba naung sehat jala yana konami Joana boru nababan tangamu nabadi ma Tuhan mamasu-masu nasidah ale Tuhan debata nang akaras ni huriampe natongon namar ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasa minggon pasu-pansu ma Tuhan nasida saya leonomu mga gajang ni umur nang terlumowi ma Tuhan di akay na nami neng madohoti festival korparapuan distrik de Boskap leonomu ma Tuhan di nasida suara natio hahipason semangat songon itu akapangajari naolo mangalio guguna do pikiran na Tuhan mengajari akai na namion marhiti festival Tuhan boy lampatulun kualitas paredeon kualitas bernyanyi songon hatam nabedi Tuhan nama dok halak na berkualitas di paredeon lemar saringar manang harajau mi Tuhan songon na di kota Jirikoi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami lam leumma peningkatan kualitas paredio di Rosni Uriam terlumobi ma di akka inanami naolo Tuhan nasidam di festivali porsedo hami Tuhan hodo nagabi monang hodo Tuhan nagabi bui mamasu-masu terlumobi marhiti mali Tuhan serep nasida mangulahuni ali Tuhan debata songoni manakana posom Tuhan sudi na posom padita sudi na posom akasitua nang keres nyuriam lansia ina ama na posebulung remaja satu sekolah minggu pansu ma Tuhan debata songoni manang pamaret tanami Tuhan pansu ka pamaret tanami mulai RT 1 presiden na soagora kami sada diakka pegawai negeri nang pegawai swasta nang diakka bangsa nami Tuhan dari Sabang sampai Merauke obatu simale Tuhan leonomu dame na sumurung nang liak portibio pe Tuhan pada makapar musuon pada wakaporang asabui Tuhan sonang asabui nok sudi Tuhan akan atino pami unang mabiar-biar alai di bagasa dame ma salunam urasi hamil Tuhan senak kadusa panganuson nami asabadia hami dia dupam jalo ma Tuhan tangil nami muliate madio amen mare demita alas tapasa mapiliata
Nuang sahak mahita tua cara padidiun nabadia. Maret demeta sabuka di nomor 146 ayat 1 do ayat 2. O Jesus, datang ini, lumoso moso, sayo mamali, umadalo. Di mo ada kurasa, kasih damai dosa, ayat bersatuna, tumuna danakon. Martangi yang mahita. Alia manami na di bono gijang. Naroro hami tujolo mabuan akada danahon. Saya si maroham. Jalo mana sida kebenakom. Pasu-pasu jala parkugui mana sida mangiahi hangulun sugut. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamak kadongan nama puan dana sididionon. Tangyo kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mamu tulia portibion ninna madoa kasisian. Pode hamu masaluk bangso. Didi hamu manasida. Tu bagasan goar ni debata amang. Do anak do tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut. Nakutonakon itu hamu. Jala ingok mak. Saya dong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa roh ajal ni hasya nganon. Manangis na porsea. Doh ni di dapota kanguduan. Alay na so porsea. Honauhum sugut. Tangyo kamu madohot hatan na tersurat. Di surat di si Markus. Adong ma akan nama bodak dana tu Tuhan Yesus. Asa di jama. Ala di picang akasisian neima. Nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus sugo marohana di doma. Luas samu ma akada dana hiro tuau. Unang ore hamu na sida. Ai dia kasong ni do harajau ni di batang. Na tutudu na rokot tu hamu. Manang isipe anggo sosongo dana ibana majalo harajau ni di batang. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akada dana hi. Dia peo matangan na tu nasida mamasu masu nasida atong hati dako kau majo hata hapor syatai rapa madok perjul. Di pangido hamu nuang di dion akada danakon. Tu bagasan ni nahina porsya munang alusna di pangido rohanami. Napadua baha na olo do hamu mamudayana komunong asa diboto jala di utona sida hatani di bata alusna na olo do hami.
na patuluhon. Na olo dohamu marsuru na sida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olo dohami atong tapasa mana sida tu de batang marhite-hite padidion na badiai romahamu sa keluarga. Ale Zefania Abigail Hasianna Sihotang. Udidi maho di bagasan ng kawari bata amang. Do tu bagasan ng kawari na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng kawari to di porbadian. Amin. Saya diramot Tuhan de bata maho di habang mo Tuhan de bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Rahel Salomita Aretonang. Hudidi maho di bagasan ni kuarni bata aman. Do di bagasan ni kuaran Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan ni kuarito di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habang mo Tuhan dan di bata rodi saliling-liling na. Amin. Ale El Nathan Christian Oktora Sibuya. Udidi maho di bagasan ng korene bata aman. Do di bagasan ng korene na Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan ng korene ito di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habang mo Tuhan di bata. Rodi saliling nililing na. Amin. Ale Jesselin Bernadetta Purba. Hudidi maho di bagasan ng korene bata amang. Do tu bagasan ng korene Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng korene to di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habang mo Tuhan di bata rodi saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasah tami akada danakot tuho. Jala di jakun hodo na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiye. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanaon. Jala gabi paniat di hanguluan na saliling-niling na. Asima roham, do diakana toras niya danahon. Say pargugoy, jala ajare manasida, manugunugu danakot tuho. Asarap na sida taruli, diaka arta harajom. Amen, maret demehita los jongjong. Jalur
mapilian na tapa pungomar tangi yang mahita. Ale di bata amanami na di banogijang. Odo haror ni sarukut sile kuleu na dinggan do nasa libasa na mulitus. Upasatay masyan nasa na nilium ito kami pilihan namin tuong. Sejala may gabi uap na husus di julum. Pansu-pansu may daramoti asaw para sa kami pilihan nun. Pati bunor jong mitong-atongan ni Kuriam do di Portibion. Buhay marokan namin marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami gudang ni silihol-lihom mito kami. Asalam kirkirihay mandok mo lihat ito. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banogijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajom, say sao malo munirohan di batang soni banogijang, le kom matuam sa dong lun siapari, say samadusa nami songopane sa nami, di dosa nongan nama dosa tuhami, unak kami tugitu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamahon. Di sodaku Tuhan de batama buhina tuho jala asi marokana midaun. Di dopaku Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homadamena tuto di munabi.